nonse posachedwa apa ndikupatsirani zimene ayankhula Mai Mary Mainja amene ali Director of Women in the Eastern Region komanso tu zimene ayankhula mwanamveka. Izitu zayankhulidwa lero pamene tu DPP inakonza Whistle Stop Tour imene tu olemekezeka Dr. Jenny Ansah anaenda tu ndi olemekezeka mwanamveka. Tatiye tione ndi kumvera mwachidwi zimene Maria Mainja komanso mwanamveka ayankhula lero. Musaiwala panga like, comment komanso subscribe. Mwaulemu ndi apemphe a director amayi mu region ino akupeseni moni akulandireni pamalo pano. A director amayi Chala Mwamba amene sakukweza Chala Mwamba tikumamugwira ufiti. Oya momwe zavutira dziko lino uko bukwese Chala Mwamba. Chala Mwamba DPP woye, DPP woye, Professor Mutharika woye, Jenny Ansah woye, mwanamveka woye, Kaliati woye. Zikomo kwambiri amayi, ife takulandirani kuno kumasamba njati malo mwa amayi onse amene ali pano ndi atsikana. Amayi mumve kulandiridwa. Amayi kusankhidwa kwanu kukhala Vice President amene okalumbira pa 17 September kwati masula ife amayi akucholo Chala Mwamba. Amayi ngati pali munthu amene akuzuzika ku Malawi kuno kucholo kuno ndi umphawi ndi azimayi amene ali panowa. Tikunena pano azimayi amene mukuwaona ali panowa amayi abwera pano chifukwa chongwakonda adadi ndi kukukondani inuyo. Azimayi wasakudya m'manyumba mulibe zokudya. Azimayi mukuwaona panowa amayi olosopo weni tinamuyiwala. Amayi kulowa kwanu kukakhala Vice President kwapereka chiyembekezo kwa azimayi. Muzikatiyankhulira kwa dadi nkhani za ngongole, muzikatiyankhulira kwa dadi nkhani ya chakudya, muzikatiyankhulira kwa dadi malo mwa MP athu akazi awa. Tikufuna mayi Kaliatiyo amayi asalephere kupita ku parliamenti, asalephere. Amayi kunoko ndiyankhulako mayi waima kuno koma malo mwake ndimuyankhulire mwina satha kuyankhula. Ine ndi regional governance ndeni mayankhula amayi sinimabisa mawu. Zimayi uyuyu akutukwanidwa kupanikizidwa, even adadi akutukwanidwa kupanikizidwa kunoko chifukwa cha adalitso kabambe. Ndikufuna ndinene pano kuti adalitso kabambe atha kukhala ndi ndalama za mtundu wanji, atha kupanga china chilichonse koma Kaliati uyuyu amayi awina apita ku parliamenti. Uyu awina, uyu awina amayi. Musakaike china chilichonse, angofuna support yanu amayi. Mukakhala ndikena kake mpatseni mwana wanu, kaya kulisalu mpatseni. Aliyeka kunoko koma kabambe kuno satani apite akamuuze kabambe kuno satani kunoko kuina anthu a DPP wokawoka. Amayi chifukwa cha nthawi tikhala tikuyankhula musemo ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha chikondi chanu. Munakatha kupita dera lina koma mwabwera kuno kwa mayi Kaliati kudzamulemekeza komanso kudzalemekeza atiye athu achangata. Amayi zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. DPP woye, DPP woye. Amene akuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wathu komanso mayi Jenny Ansah nda vice president. Chala Mwamba, Chala Mwamba uko. A vice president athu pa 16 September Dr. Jenny Ansah senior counsel ulemu wanu. Ndiperekeso ulemu kwa regional governor chikuni cha usi ulemu wanu. A director amayi komanso executive yonse amayi ku region ulemu wanu. Komanso director wa Nyamata Desire Kalulu ulemu wanu. Komanso afumu athu achangata komanso ambawera ulemu wanu. Ndi onse amene ayina kulandira ulemu andiri ulemu chifukwa cha nthawi. DPP woye, DPP woye. Talandira mayi athu ezi? Tikutalandira mayi athu? Moseriwa? Moseriwa mowe?
Moseliwe amabuya Moseliwa mianoto mwana mveka kuoseliwa mwani mveti ineso ndili bwino eti ineyo ntchito yanga ndi yayifupi kuti ndiwayimise a vice president athu pa 16 September Dr. Jenny Ansah kuti akuyankhuleni. Koma ndisanatero a vice president mundilole ningoyankhula mawu atatu okha. Choyamba ndifuna ndikumvera ndi chisoni anthu akuno kumasambanjati kuno kumwera komanso ku Malawi kuno. Soka lomwe linatigwera ife 2020 ndi chakwera. Soka limene linapeza Malawi muno ena kuti cyclone chakwera 2020 ni mavuto mene tinalandira ife ku Malawi. Abale yanga kuno kutholo mugona ninjala. Mugona ninjala tikuziwa. Komanso anyamata nzanga. Anyamata ndasungwana school fees. Aliyesa kulephera kuti apite ku secondary school chifukwa cha fees. Ngakhale ku university komwe anthu akulephera. Komanso amayi mukulephera kutakata business chifukwa capital mulibe. Koma ndifuna ndinene ichi abale anga ena kumasambanjati. Ndikukamba tu ndinu achemwali yanga. Ndikukamba tu ndinu achimwene yanga. Agogo anga akuno kumasambanjati. Mwaitili nawo. Mwanimveti? Mwaitili nawo pa 16 September kuti mavuto amene waatani? Kuti mavuto amene waate. Kuti ate Ansah tikwizi wait. Ansah tikwizi wait. Ansah tikwiziwa? Tindi Ansah. Tikunena kuti APM ndi Ansah. Wede. So ida kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuphatikiza ndi mayi athu amene ali apa a Jenny Ansah zonse zili bwino. Zonse zili bwino. Fanga ti Ansah ndikuti si solution imene weti. Ndikuti Ansah tinawo kale. Ndiye tisapange mistake abale yanga kuno kumasambanjati. Ndikuti ndikukamba tu ndi abale yanga kuno kumasambanjati. Tisapange mistake. Titenge president watu Professor Arthur Peter Mutharika mpulumusi amene amaziwa mavuto a Malawi akhale president watu pa 16 September. Komanso tilole mayi Jenny Ansah amene amaziwa malamulo amene anenakala nchachaja kuti ndi mayi wa integrity. Komanso amene wagwira ntchito mboma. Akuziwa mmene boma limayendera. Ndi anthu awiri awatika asankha ndi kuti mavuto athu onse atha. Tikwiza natetu? Muniwa pa madenesi. Ndikuti tikangosankha Professor Arthur Peter Mutharika komanso a Jenny Ansah ndi kuti mavuto athu atani? Komanso kuno tisankhe mayi Kaliyati. Tikapanga mistake kusankha Professor Arthur Peter Mutharika pansipa ndukasiyapo chinkhaninga china pamunsipa ndiye kuti chitukuko chibwera. Aziyankhulanira ndi Professor Arthur Peter Mutharika ofunika pakhale mwana wake amene azigwira nawo ntchito amene azimtuma. Mwana amene yoyo ndi mayi Kaliyati. Ife akumwera tidapanga chisankho amene anagwesa akuluakulu kuno ine mutamukonda ndi mayi Kaliyati. Komanso tisayiwale makhansala athu awiri. Tikatero ndiye kuti tapanga suti
Jekete Professor Arthur Peter Mutharika. Eti. When my president, the vice president. Trouser. No, shati yamba ya tikati yeni shati eti ikale ya blue maikali yati. Trouser nikasima kama ndo iwili eti makasi watu awili. Tikangoteo deo ndio utapanga suti. Tisaike boso wina aliyense tingo vote ya chimanga. Tikateo chocho ndekuti chitukuko chikachikubweraso. Akamba za misewu ine kunonima kuziwa. Anena za kuzowe uku mayi ndikutali. Ndi mavuto kuti mtu akafike kuzowe. Mene mukone ya tereni kunoko mene kuliri. Kofunikaso misewu yabwino. Sijo kode? Kweni ndi nkhani ya njala ija. Kuti munthu akhale paziko pano akagwire ntchito ofunika chakudya. Ndiye mayi ifa cha nthawi ndikuzowa mufuna muyankhwale ndi anthu akuno ku Masamba Njati. Ndikupaseni mpata muyankhwale nawo aziwe kuti Professor Arthur Peter Mutharika posankha mayi awa atipasa ansala yake. Eti? Atipasa ansala yake. Ndiye mwaulemu ndikupempheni mayi athu Dr. Jenny Ansah Senior Counsel mutiyankhule.
choyamba ndipereke ulemu kwa inu mayi athu amene mukudikirira kulumbira kukhala vice president pa 17 Septemba. Chala mwamba cha Jeni Ansa. Ndipereke ulemu kwa vice president athu bambo Mwanamveka, mulandire ulemu wanu. Chala mwamba. Ndipereke ulemu kwa regional governor athu bambo Nchacha. Chala mwamba. Ndipereke ulemu kwa national organizing secretary Pangolini Sulemani. Chala mwamba. Kwa maso mongo sunga ntawi ndipereke ulemu kwa Michael Yati mwini wake wa constituency ino. Chala mwamba. Makansala mulandire ulemu, hati achangata ni mafumu ose mulandire ulemu, amayi ku region, abambo ku region, anyamata atu ose, a director a youth mulandire ulemu wanu. Zikomo kwambiri. Amayi ife takulandirani kuno kumasamba njati. Malo mwa amayi onse amene ali pano ndi atsikana, amayi mumve kulandiridwa. Amayi kusankhidwa kwanu kukhala vice president amene okalumbira pa 17 Septemba kwati masula ife amayi akucholo. Chala mwamba. Amayi ngati pali munthu amene akuzuzika ku Malawi kuno kucholo kuno ndi umphawi ndi azimayi amene ali panowa. Tikunena pano azimayi amene mukuwaona ali panowa amayi abwera pano chifukwa chongwakonda adadi ndikukukondani inuyo. Azimayi wasakudya m'manyumba mulibe zokudya. Azimayi mukuwaona panowa amayi olosopo weni tinamuyiwala. Amayi kulowa kwanu kukakhala vice president kwapereka chiyembekezo kwa azimayi. Muzikati yankhulira kwa adadi nkhani za ngongole. Muzikati yankhulira kwa adadi nkhani ya chakudya. Muzikati yankhulira kwa adadi malo mwa MP athu akazi awa. Tikufuna Michael Yati iyo amayi asalephere kupita ku parliament. Asalephere. Amayi kunoko ndiyankhulako. Mayi waima kuno koma malo mwake ndimuyankhulire mwina satha kuyankhula. Ine ndi regional governance ndeni mayankhula amayi sinimabisa mawu. Zimayi uyuyu akutukwanidwa kupanikizidwa. Even adadi akutukwanidwa kupanikizidwa kunoko chifukwa cha Adalitso Kabambe. Ndikufuna ndinene pano kuti Adalitso Kabambe atha kukhala ndi ndalama za mtundu wanji, atha kupanga china chilichonse koma kali yathu uyuyu amayi awina apita ku parliament. Uyu awina, uyu awina, uyu awina. Uyu awina amayi. Musakayike china chilichonse, angofuna support yanu amayi. Mukakhala ndikena kake mpatseni mwana wanu. Kaya kulisalu mpatseni. Aliyeka kunoko koma Kabambe kuno satani. Apita akamuuze Kabambe kuno satani. Kunoko kuina anthu a DPP wokawoka amayi chifukwa cha nthawi. Tikhala tikuyankhula musemo ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha chikondi chanu. Munakatha kupita dera lina koma mwabwera kuno kwa Michael Yati kudzamulemekeza komanso kudzalemekeza atiye athu achangata amayi. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Apita woye. DPP woye. Ayi ndathokoza kwambiri a vice president athu. Inu zimene mwachita wiki yatha panchamba ndi a president athu Professor Arthur Peter Mutharika. Dziko la Malawi mwalipasa chiyembekezo chachikulu kwambiri. Muli ndi ntchito choti muzungulire dziko la Malawi ukatambasula manifesto yathu ya chipani cha DPP kwina kulikonse kuti anthu adziwe kuti kuchokera pa 16 September kupita kusogolo dziko la Malawi mulipangira chani. Ndiye muli ntchito yayikulu yoti mutambasule manifesto imeneyo. Anthu awa anamizidwa kwambiri kuti azidya katatu, anthu asakudya iya. Anthu awa ananamiza kuti apasa fertilizer ochipa mtengo wa 4,000 nkanthu, koma lero fertilizer uja lero wafika pa 170,000. Anthu awa bagula chimanga thumba 9,000 kwa jela chimanga, lero chimanga chija chafika pa 100,000 kwacha. Ana ambiri alephera masukulu. Tikuziwa muli ndi ntchito yachikulu chofuna kutambasula manifesto. Mundilole nthawi ino ndi apemphe ashadow amene akuyimira kuno Michael Yati kuti akulandireni malo ano ayankhulenso nkhawa zawo, tikatero tipitilize ulendo wathu. Apita la loya,
DPP waye! Atabira Mutalika waye! VP atu waye! Jeni Ansa amene mwati milira mai kuno waye! DPP waye! DPP waye! Atabira Mutalika waye! Mayatu Jeni Ansa waye! VP atu waye! Araji Anchacha waye! Mayatu hapo waye! Ndipeleke ulemu kwa executive yonse yali John mene mwafika pompano. Komaso ndifuna kupeleka ulemu kwa inu mai mwandilemekeza kwambiri kuzafika mu constituency yanga tsiku la lero. DPP waye! Ndamveka ine kulemekezeka, ndamuona Yesu ali pompano. Ndikudziwa kuti kufika kwanu ndi mdaliso wa Masambanjati constituency. DPP waye! Amayi tikanakhala kuti talandira communication yabwino. Ndikudziwa kuti panali mavuto ena koma mukanalandidwa kuchokera kumolere chifukwa constituency ino ndi ya DPP. DPP waye! Anthu amamukonda Atabira Mutalika ndi mtima wawo wonse mu constituency ino. Ndipo takulandirani mayi. Udindo wanu Mulungu wakupatsani kuti mupulumutse ife azimayi ngati ine Khaliati. DPP waye! Amayi ndi ndizoyankhula pang'ono kuno kucholo kuli njala yopsa mayi. Pamene tukakuyikani pa 16 September pa mpando mayi mukawuzeko bwana kuti kumasambanjati anthu amakukondani kwambiri koma kuli njala yopsa. Pamene ndikunena pano anthu akungodya chinangwa kugoneranso chinangwa. Pamene mukawuza bwana mukawuze kuti anthu awa pa 16 pavute pasavute Atabira Mutalika akulowa mboma. Atabira Mutalika woye! Amayi koma kunoko chimene ndinganene ndichonena kuti anthu onsewa awa azimayi onsewa mwaona apa amachikonda chipani koma ineyo tundilibe nsalu. Azimayi awawa akundilirira ngati mwabwera ndi nsalu mayi lero mundisire. Azimayi awa ndipha lero ngati savala nsalu. DPP woye! Kukhala kwanu pa mpando ndamuona ndati Yesu chifukwa ndizitha kubwera kuzanena kuti mama ndipangireni chakuti mwatipulumutsa azimayi tonse. DPP woye! Atabira Mutalika woye! Kupatula zimenezo kuno kucholo anthu akunoko mafumu ndi olimbikira omwe amvaso achangata amene anenera amene ali gogo chalo ngakhale ambawera. Tili ndi wodi awiri kunoko kuli Masambanjati wodi komanso Zowa wodi. Ndikupempheni pamene mwangofika mu Zowa wodi mwachangata mwafika Masambanjati wodi mwachangata Zowa wodi andiukira kuti koda VP Mayi Ansa akubwerera Masambanjati safika mu Zowa wodi. Ndiye ndikupempheni olemekezeka kuti mukamakapanga ma program anu chonde kandipangireni sonsonkhano mu Zowa wodi. DPP woye! Atabira Mutalika woye! Ngakhale azipani zina akubwera kuno kumanena zina ndi zina kulubwalubwa koma ndikukusimikizirani kuti Masambanjati constituency ndi ya DPP. Mwamvaso atiye akunena ndi pakamwa pawo kuti ndigwira nawe ntchito Khaliati chonde mutigwire pazanja. China chilichonse chimene mungathe akumabwera kuno kumanamiza anthu ndi ma-t-shirt ofira. Ife tingavale ma-t-shirt ofira kuno? Sitingavale zimenezo. Anthu alandira nsalu koma sazivala tu kuno ayi. Palibe amene akuvala nsalu zimene zija zinatika pa moto kunoko zinatilanda boma. Nsalu zimene zija kunoko ife tikufuna blue. DPP woye! Atabira Mutalika woye! Chimanga woye! Pomaliza ndifuna ndithokoze
a regional governor Nchasha, ndikudziwa ndi effort yanu komanso a VP. Ndakhala ndikukupemphani kuti Masambanjati anthu amaona ngati kuti ndili ndekha, koma kusandikuta tsiku la lero anthu inu ndi executive yanu amayi. Ndaona kuti mumandikonda anthu inu ndipo mukufuna chipani cha DPP chiwine ku Masambanjati constituency. DPP woye! Athapita Mutharika woye! Nkhani za ulimi timapanga achinyamata akundivutisa amayi anenaso kuti muzimugwira mtsikanayi pazanja akunena zona amayi aja amakonda kulima kuno achinyamata amasowekera zinthu zawo zakumunda kuti ndiziyathandizira kuti moyo wawo wa siku ndi siku uziyenda bwino. DPP woye! Athapita Mutharika woye! Komanso ndisanachoke pano mene ndikunena za kuzowa msewu apopo unagumuka wa kuzowa ngati patapezeka mwayi kuti mutha kungotibwereka kaya kutithandiza ndingowupala kokha msewuwo anthu akuvutika anthu akuzowa kuti achoke kuzowa azibwera mbali yakuno ngati patakhala mwayi ndithandizireni amayi. Ndithokoze kwambiri constituency ndimene mwayionerayi ulendo wina mukamabwera tizakakuchingamirani kumakwasa. Ineyo ndakuthokozani kwambiri chifukwa cha kufika kwanu. Mulungu akudaliseni. Chala mwamba jamayi. Apita woye! Ulendo wathu ndi wautali kwambiri. Mwaulemu ndikupempheni inu a vice president a chigawo chakumwera kuno olemekezeka amwanamveka mukatha kuyankhula kuti muzuse vice president wa dziko amene akhale kuyambira pa 17 pano kuti asatiyankhule. Mwaulemu a vice president athu olemekezeka amwanamveka. Chala mwamba ndifuna muntundamo alisa kuvutika eti kapena kuno sansavutika chifukwa chakwera eti amene akuvutika chifukwa chakwera. Chala mwamba muntundamo chala mwamba kugolosa loko chala mwamba. DPP woye! DPP woye! Amene akuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika ndi president watu komanso Mai Jenny Ansah nda vice president. Chala mwamba uko a vice president atu pa 16 September Dr. Jenny Ansah senior counsel ulemu wanu. Ndiperekeso ulemu kwa regional governor chikuni cha usi ulemu wanu. A director amayi komanso executive yonse amayi kuli John ulemu wanu. Komanso director wa Nyamata Bizaya Kalulu ulemu wanu. Komanso afumu athu achangata komanso ambawera ulemu wanu. Ndi onse amene ayina kulandira ulemu andire ulemu chifukwa cha nthawi. DPP woye! DPP woye! Talandira mayi athu eti? Ndikuti talandira mayi athu? Moseriwa mowe Moseriwe amabuya Moseriwa mianoto mwana mveka kuoseriwa mwani mveti ineso ndili bwino eti ineyo ntchito yanga ndi yayifupi kuti ndiwayimise a vice president athu pa 16 September Dr. Jenny Ansah kuti akuyankhuleni. Koma ndisanatero a vice president mundilole ningoyankhula mawu atatu okha. Choyamba ndifuna ndikumvera ndi chisoni anthu akuno ku Masambanjati kuno kumwera komanso ku Malawi kuno. So kalomwe linatigwera ife 2020
ndi Chakwera. So kalimene ndinapeza Malawi muno ena kuti cyclone Chakwera 2020 ni mavuto mene tinalandira ife ku Malawi. Abale yanga kuno kutolo mukugona ninjala. Mukugona ninjala tikuziwa. Komanso anyamata nzanga. Anyamata ndasungwana school fees. Aliyense akulephera kuti apite ku secondary school chifukwa cha fees. Ngakhale ku university komwe anthu akulephera. Komanso amayi mukulephera kutakata business chifukwa capital mulibe. Koma ndifuna ndinene ichi abale anga ena ku Masambanjati. Ndikukamba tu ndinu achemwali yanga. Ndikukamba tu ndinu achimwene yanga. Agogo anga akuno ku Masambanjati. Mwaitili nawo. Mwanimveti? Mwaitili nawo pa 16 September kuti mavuto amene waatani? Kuti mavuto amene waate. Kuti ate answer tikuizi word. Answer tikuizi word. Answer tikuizi wa? Ndi answer. Tikunena kuti APM ndi answer. Wede. So inza kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuphatikiza ndi mayi athu amene ali apa ajeni answer. Zonse zili bwino. Zonse zili bwino. Fanga ti answer ndikuti si solution imene weti. Ndikuti answer tinawo kale. Ndiye tisapange mistake abale anga kuno ku Masambanjati. Ndikuti tikukamba ndi abale anga kuno ku Masambanjati. Tisapange mistake. Titenge president watu Professor Arthur Peter Mutharika mpulumusi amene amaziwa mavuto a Malawi akhale president watu pa 16 September. Komanso tilole mayi Jeni Ansah amene amaziwa malamulo amene anenakala nchachaja kuti ndi mayi wa integrity. Komanso amene wagwira ntchito mboma akuziwa mmene boma limayendera. Ndi anthu awiri awatika asankha ndi kuti mavuto athu onse atha. Tikwiza na refu muniwa pamadhenezi ndikuti tikangosankha Professor Arthur Peter Mutharika komanso ajeni Ansah ndikuti mavuto athu atani. Komanso kuno tisankhe Mai Kaliyati. Tikapanga mistake kusankha Professor Arthur Peter Mutharika pansipa ndukasi hapo chinkhaninga china pamunsipa ndikuti chitukuko chibwera. Aziyankhulanira ndi Professor Arthur Peter Mutharika pofunika pakhale mwana wake amene azigwira nawo ntchito amene azimtuma. Mwana amene yoyo ndi Mai Kaliyati. Ife akumwera titapanga chisankho amene anagwesa akuluakulu kuno ine mutamukonda ndi Mai Kaliyati. Komanso tisaiwale makhansala athu awiri. Tikatero ndiye kuti tapanga suti jekete Professor Arthur Peter Mutharika. Wene ndi ma president ndi vice president. Trouser no shirt yamba ya tikati yeni ti shirt edi ikale ya blue Mai Kaliyati. Trouser nikasima kama ndo iwiri makhansala athu awiri. Tikangotero ndiye utapanga suti. Tisaike boso wina aliyense tingovotera chimanga. Tikatero choncho ndikuti chitukuko chikachikubweraso. Akamba za misewu ine kuno ndimakuziwa anena za kuzowe uku mayi ndikutali ndi mavuto kuti mtu akafike kuzowe. Mene mukuonera tereni kunoko mene kuliri kufunikaso misewu yabwino. Siyo kode
kweni ndi nkhani ya njala ija. Kuti munthu akhale paziko pano akagwire ntchito ofunika chakudya. Ndiye mayi ifa cha nthawi ndikudziwa mufuna muyankhwale ndi anthu akuno ku Masamba Njati. Ndikupaseni mpata muyankhwale nawo aziwe kuti Profesa Arthur Peter Mutharika posankha mayi awa atipasa ansala yake. Eri atipasa ansala yake. Ndiye mwaulemu ndikupempheni mayi athu Dr. Jenny Ansah Senior Counsel mutiyankhule. Mwenye pango